Alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya óilde 27 tarík Agost mac 2025, budbaror hóboror mazé onorá beggúnore estekbal gorá zar. Aiyó añára cúruttún sai Global Rohingya from USA r hóboror surhi ókkolore. OIC r elan, Rohingya ókkolor uore Bormar junta militeri sorkare zulum goijjé dé ítarare cásti ókkol diyóre zaibar. Rohingya manúicor zohóm, terrorist Mog bagi AA ye Mondu cóorot mazé landmine bum buaiyé dé e bumot foriyóre. Hadis Maulana Jahangir sáfor moot. UN ar international agency ókkolor visit Rohingya refugee campot mazé. Organization of Islamic Cooperation, OIC r elan, hás goríyore Bormar junta militerir sorkare 2017t mazé Rohingya ókkolor uore insani no goré dé yáttun aró beca beci zulum ottasar ókkol goríyore giyé dé enanor zoriya over 1 millionor uore Rohingya ókkol nizor decóre sáriyoré Bangladecót aiyóre refugee boniyóre táa foredde aziya fura 8 bosór foijjonto ni ógiyoi dé. E 8 bosór ógiyoi dé enanor zoriya 25 tarík Ogostot mazé junta militeri sorkare Rohingya ókkolor uore zulum goijjé dé enanore Rohingyaye yadgiri rakíbolla dinore maniyóre ar zaga bazagat mazé mojlis ókkol kaim goríyore giyé dé íbat mazé hás goríyore OIC r torfóttun ICC, ICJ re e Bormar junta militeri sorkare Rohingya ókkolor uore beca beci zulum ottasar goríyore giyé dé héndilla maiyafuain ókkolore rape goijjé héndilla Rohingyar gór ókkolore furai de félaiyé ar 10,000or uore manúic ókkol mari félaiyé dé e ítarare cásti ókkol diyóre zaibolla aros goríyore giyé. Héndilla aró 2023 ar 24ot mazé aiyóre terrorist Mog bagi AA ye abar second wave genocide Rohingyar ókkolor uore solaiyóre giyé dé íbat mazé Busidong cóorot Hoiyasuri farat mazé 600or uore Rohingya ókkolore mari félaiyé dé índinor dóni aró zaga bazagat mazé beca beci zulum ottasar goríyore giyé dé enanor zoriya terrorist Mog bagi AA yo Rohingya ókkolor uore genocide goríyore giyé dé e ítarare yó sáza diyóre zaibolla OIC r torfóttun ICC, ICJ aró international levelor organization ókkolore aros goríyore giyé dé yó asé. Terrorist Mog bagi AA ye Rohingya ókkolor uore Mondu cóorore kobza goijjé lota systematically beca beci zulum ottasar ókkol goríyore ónor fore héndilla terrorist Mog bagi AA ye Rohingya ókkolore honókkan goittó no denor fore héndilla Rohingya ókkolottún solte filte háite loite beca beci duk tokolif ógiyoi dé enanolla héndilla Bangladecór ekule nizor zanore basaibolla ar fuaindóre duwa hána di fara fán héndilla zanore basaibólla aizar goiddé cómot mazé duizon Rohingya manúic ei terrorist Mog bagi AA ye sai sitiyóre Rohingyallá hol buaiyé fán goríyore buaiyé dé buñot mazé foriyóre beca beci zohóm faiyé buli hoiyóre hóborot mazé lekíyore aiccé dé yó asé. Héndilla hás goríyore terrorist Mog bagi AA ye Rohingya ókkolor uore hár emmikkáttun systematically ar planning ókkol goríyore héndilla Rohingyare e Arkan state-ottún koum ibare ekkuare sáf goríyore Arkan state-ottún neelai dibolla beca beci kucíc ókkol goríyore aiyédde motafek héndilla Rohingya ókkolottún solte filte uddúni beca beci duk tokolif ógiyoi ar terrorist Mog bagi AA ye zaga bazagat mazé landmine ókkol buaiyé dé inot mazé húde Rohingya ókkol fore dé asé dé buli hoiyóre lekíyore aiccé dé yó asé. Muhaddes Maulana Sheikul Hadis Jahangir Alom sáb, zibá niki Bormar Bolibazaror uore Cáh Bazar elakar Riyasuddin Farar madé yó becá-becí muáddisi goríyoré héndila íbar átottún becá-becí fuain ókkol fárot óiye dé yó asé. Zibá néki ehón Rohingya refugee camp Kutufalong Lambaciyat madé tákito, íbaye eçé yó Rohingya refugee campot madé muháddisi ham énnan ar madarasat madé taalimi elóm ókkol diyoré zaito dé héndila uggúa dhoóñr moloi zibá néki koumor fuaindóre fonná forai foraiyóre zibonoré háçai diyé dé héndila uggúa bicí kabel manúic, zibáttu néki házar házar cágirid fuain ókkol neildé. E endila dhoóñr muháddes Céikul Hádis Maulana Jahangir saáb, e íba goto háliya dinor zuwórotor cómo 2ta 30ot madé mora giyé dé, e íbar jonaza aziya foijjé buli hoiyóre hóborot madé lekíyoré aiccé dé asé. Hás goríyoré eto boro dhoóñr muháddes saáb, e íba mori zonor fore fura Rohingyaye dhoóñr ar kimoti jiníc hárai felaiyé fán óiye buli hoiyóre lekíyoré aiccé dé yó asé. Rohingyar mamalar uore Cox's Bazarot madé ze uggúa néki tin dinna high level conference soliyóre giyé, 24 taríkottún 26 tarík foijjonto ni e conference íbat madé dec bidecor dhoóñr dhoóñr uzir ókkol, héndila Bangladecor orot tokkar zimmadar ókkol, héndila aró Rohingya refugee campot madé dhoóñr dhoóñr elómdar ar maistor moloi ókkol, héndila bút goríyoré ze manúiccínoré néki Rohingya refugee campot madé presidentially baiccé, e ítara cóo ze uggúa néki tin dinna conference goijjé, e conference íbat madé UN ar international agency ttún zedún orot tokkar zimmadar manúic ókkol aiccé, e ítara conference íba céc ónor fore Rohingya refugee campot ar Rohingyar hál haliyot ókkol saibólla uggúa delegation aiccé buli hoiyóre yó lekíyoré aiccé dé yó asé. Héndila ei delegation íba camp 11ot WFP r hána dede zagat madé óddoni, héndila ar friendshipor hospitalot madé, héndila aró women friendly space, héndila aró kessú zaga ókkolot madé e ítara visit goríyoré giyé buli hoiyóre yó lekíyoré aiccé dé yó asé. Global Rohingya from USA r hóbor sóiya, fúnoiya, like, share, comment goróiya onora beggúnore Global Rohingya from USA r torfóttun tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.